Meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway, niŋ Kaira FM station fanaŋ meŋ be Kuloro. This is Trending News Channel. Ɲiŋ buloo be ɲoo bulu le ka ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu naati ali ye. Kibaaroolu to ali be meŋ moyi la, misilimoolu bee kumata ko ɲiŋ sunkaroo meŋ be a kono teŋ, yanfoo karoo le mu, hiinoo karoo le mu, aniŋ balafaa karoo le mu. I be diyaamu kaŋ Star FM radio ye, tumoo meŋ na a taata muruŋ-muruŋ ka a lamoyi, Gambiyankoolu be miŋ ne miira kaŋ ɲiŋ sunkaroo la kuwo la. NCP ɲaatonkoo, fondinkee ɲaatonkoo meŋ fanaŋ diyaamuta. A ko ECOWAS sojaroolu meŋ be Gambiya jaŋ, a ko i la taroo jaŋ, a ɲanta le, a daa benta le fanaŋ, a fo Standard newspaper ye. Driver doo meŋ ye a loŋ ko a be siirariŋ, wo le sanji 18 sunkutundiŋo doo tampo motoo la, a ye a faa, Point newspaper ye a dantee. Hani bii, Mansakundaa, m be luwaa bundaa ye, prosecution team, moolu be kiitiyo ke la, NIA 9, wo le mu NIA la moo kononto la kiitiyo, saayiŋ i ye kafoo tomboŋ, mennu ye a loŋ ko lawyer kafoo, meŋ be i la kiitiyo ke la. Ali be a moyi la fanaŋ, International Trade Union Confederation, i la ɲaatonkabaa Secretary General, wo le naata bankoo kaŋ, Point newspaper ye a safee. Presidential Advisor on Religion, meŋ mu Dembo By Force Bojang ti, a ye a yitandi ko Mansakundaa maŋ taa daa bula la diinoo la kuwo to, diinoo la karoo la. Somalia bandiyolu Al-Shabaab ye a yitandi ko i ye kewo le doo muta, i ye a kuru la buŋ beroo la fo i ye a faa, fo a niyo bota a bala. Tumoo meŋ ne i ye a tuumi ko i ko a ye jeenoo le ke, aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la ɲiŋ talaŋ 3. Kibaaroolu to, misilimoolu ye a yitandi ko sunkaroo mu karoo le ti, karoo meŋ ye a loŋ yanfoo karoo le mu, hiinoo karoo le mu, aniŋ ɲoo deemaa karoo le mu. Standard ye a fo nuŋ Star FM radio ye, biriŋ wo be muruŋ-muruŋ na fiirilaalu to, marseelu to, aniŋ fiirilaalu mennu be Serekunda marsewo to, ka i ɲininkaa, i ye ɲiŋ sunkaroo je ɲaadii le. I bee ye ɲiŋ yitandi ko de, i ye meŋ loŋ tooɲaa tooɲaa sunkaroo, bee ye a yitandi ko de i kumata. I ko sunkaroo la siyo teŋ, i daalu feŋolu doolu sii, domoroo doolu daa lafaata le, Star FM ye ɲininkaaroo ke. Fo ɲiŋ sunkaroo la duŋ, wo ye a saabu le faŋ, domoroolu daa lafaa seleta baŋ fo marsandiisoolu daa maŋ sele? Mister Suwaibu Mod Lamin Drame, ate mu Fukajayi waafilaalu ti. A ko a de, a ko tooɲaa le mu, a ko i daa seleta le. A ko businessoo fiirilaalu, i ye i la daalu lafaa le ɲiŋ sunkari baa kono. A daa ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ mu feŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka i waafi, a ko surtout mennu ye a loŋ ko wo le mu domori feŋolu ti, a ko wolu daa lafaata le. A ye yaamaroo dii ko mennu ka wo kuu siifaa ke, i ye a bula. A ko bayiri sunkaroo mu karoo le ti, karoo meŋ ye a loŋ ko hiinoo karoo le mu, yanfoo karoo le mu, aduŋ ka ɲoo deemaa karoo le mu. A ko woto, a maŋ a je muŋ ne be a tinna la, sunkaroo ye sii doroŋ ite ye i la feŋ daa double, i la marsandiisoo daa double. Moolu la domoroo niŋ luwolu suuloo be looriŋ meŋ kaŋ, a fanaŋ ye daandoo ke, a ko moolu ye wo bula de. A maŋ ke diina ti, a maŋ ke misilimeyaa daajikoo faŋ ti. Koteŋolu fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko, i si a kata, i ye doo koteŋolu deemaa sunkaroo kono meŋ ɲanta. Kumalaa doo diyaamuta i ye, i ka a fo a ye Kisima Bulli Njaay. A fanaŋ mu ɲiŋ musu feŋ waafilaalu ti, meŋ ye a loŋ bayi waafilaa le mu, Serekunda marsewo to. A ko de, itolu meŋ be Serekunda marsewo to, sanji jamaa a ko ate be jee dookuwo la. A ko waati wo waati, niŋ sunkaroo siita, a ka ɲiŋ je ko, moolu ka domori feŋolu daa lafaa le. A ko tumandoo, a si ke noo pooroo to daa seleta jee, bari a ko hani wo faŋ, i ɲanta i miira la ko, sunkaroo mu kari buuɲaariŋ baa le ti, kari le mu meŋ ye a loŋ ko, kayiroo le mu, aniŋ Ala batuŋ karoo le mu, yanfoo karoo le mu, ka ɲoo maakoyi karoo le mu, ate Kisima Bulli Njaay ye a fo Star FM radio ye. Hani bii, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ate Kisima Bulli Njaay, a ko ate mu Barrow Mansakunda faasaalaa baa le ti. A ko 200%, ate be Barrow kooma le. A ko bayiri a ye a je ko, a la naa bankoo kaŋ, a ye falindiri baa le ke, aduŋ a ye laahidoo meŋ dii, ko a be demokarasii balundi la bankoo kaŋ, aniŋ moolu si i faŋ fo noo taŋatee soto la, a ko wo seedeyaata le. Aduŋ fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be domoroolu feŋ daa la, a ko de, a fatata le, niŋ a niŋ Seruŋ taa jiibee sunkaroo, a ko a fatata le. A ko ɲinaŋ taa sunkaroo de, niŋ i ye a niŋ seruŋ taa jiibee, a ko i fatata baake. Bari sukuru bootoo ka saŋ meŋ na wo tumoo la, seruŋ sunkaroo 1900 le mu. A ko bari bii, a daa jiita fo a taata fo 1500 mbaa 1400 niŋ feŋ. A ko woto, a ko mansakundaa ye laahidoo meŋ dii, i be a timmandi kaŋ bankoo moolu ye le. I ka a fo meŋ ye Mamudu Tawalle, ate mobile dealer ti meŋ be Serekunda marsewo to. A fanaŋ ko tooɲaa, a ko feŋ doolu selita le ɲiŋ karoo kono, ɲiŋ Ramadan. A ko bari a si ke noo, a ko bari ate ye maanoo saŋ a maŋ mee, daa la meŋ jiita baake, jina je wo sunkari doo ti, n bota meŋ kono nuŋ seruŋ. A ko aduŋ temboo meŋ na, biriŋ a taata nuŋ bitikoo to. A ko daa lafaa meŋ keta, doolu daa lafaata le. A ko a ye wo korosi. Bari a ye kiloo ke mansakundaa la ko i ye tenteŋ, i ye commission londi, pour que feŋ daalu jiibee, ɲiŋ kamma la ko, wo koleyaa kuwo doolu si talaa. A ye a yitandi ko sunkaroo de, karoo le mu meŋ ye a loŋ ko karoo le mu, kayiroo karoo le mu, yanfoo karoo le mu, hiinoo karoo le mu, aniŋ ka ɲoo maakoyi. Mister Tawalle, a ye jaaroo ke President Barrow la mansakundaa la, a ye falindiroo meŋ naati. A ko de, a ko falindiri jamaa le keta, biriŋ President Adama Barrow ye bankoo taa, a naata semboo to. A ko wo taamanseeroo, wo sampuloo doo faŋ meŋ ti, wo le mu i si diyaamu noo kibaari bundaalu ye saayiŋ, i maŋ taa kooma fele la, aduŋ i maŋ taa kara la jiibee la, aduŋ silaŋ be i kaŋ, aduŋ i te kijatee fara la, aduŋ i te ŋooma la fanaŋ niŋ i be diyaamu la. A ko a ye baluuɲaa, a ko wo mu kiliŋ ne ti, tooɲaa meŋ ye a loŋ ko Barrow la mansakundaa ye wo tooɲaa londi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko fulanjaŋ, a ko moolu la baluuɲaa fanaŋ, ka i faŋ foonoo, a ko wo fanaŋ mu seedoo le ti. A ko saayiŋ moolu be life enjoy kaŋ ne, wo le mu i la baluuɲaa be sooneeyaa kaŋ ne, tumoo meŋ na i be i faŋ foonoo kaŋ, tana wo tana te moo soto la a kono. Mister Tawalle a ye kiloo ke fondinkeelu la, ko i kooma taa siloo, kooma back, ka a fo back way, ko i bi taa kooma siloo la ka taa Tubaabuduu, a ko wo tu jee bayiri, a ko nii jamaa le kasaarata a kono. A ko woto, aduŋ ate faŋ, a ko ate feŋ make jaŋ ne, a ye feŋ soto jaŋ ne. A ko bari niŋ i ye a jiibee, ate ka mobileolu doroŋ ne dookuu, aduŋ a ka i waafi aniŋ ka i seyiŋ daa repair. A ko a ye wo kono, a futuuta wo le kono, wo kono, a ye a la dimbaalu balundi noo wo le kono. A ko alhamdulillahi, a ko a ye ɲiŋ bee soto wo le kono. A ko woto fondinkewolu, i ye duŋ julayaa niŋ safaaroo to de. Mister Tawalle ye jayiroo ke baake kibaari bundaa meŋ be ko Star FM radio. Meŋ ye a loŋ saayiŋ a be moolu la kuwolu lankenemandi kaŋ ne, moolu la miira kuwolu fintindi kaŋ ne. Niŋ bankoo diyaamuta moolu ka a moyi le, a ko Star FM le wo saabu. Aniŋ kumalaalu meŋ diyaamuta jee, wo le mu Buba Kamara ti, aniŋ Fatou Darame, i bee ye ɲiŋ kuma ɲimmaalu le fo teŋ. Star FM, i la radio be tenteŋ na ka taa Banjul Albert Market, aniŋ fanaŋ dulaa koteŋolu to, pour ka a fo moolu ye muŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ, aniŋ moolu la miiroo be ɲaamiŋ. Waati wo waati, Star FM be finti la, aniŋ moolu ye i buloo dii ɲoo la, ka a fo moolu ye muŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ, surtout ɲiŋ sunkaroo kono. Hani bii, fondinke ɲaatonkoo meŋ ka a fo Fabakary Danso, meŋ be National Convention Party, NCP. A ye ɲiŋ yitandi ko ate le mu National Youth Leader ti, National Convention Party. A ye i danku kumakaŋo la moolu meŋ ka a fo ko, haa, ECOWAS ɲanta, ECOWAS soojaroolu ɲanta bo la bankoo kaŋ jaŋ ne. A ko ECOWAS la naa jaŋ, a be a koyindi la. A ko i naata le pour ka moolu kanta aniŋ ka moolu tankandi, bankoo moolu tankandi. A ko moolu meŋ ka wo kuma siifaa fo, i la fahaamuyaa, si ɲiŋ loŋ ko, biriŋ wo tumoo meŋ na ECOWAS soojaroolu niŋ Gambia soojaroolu foota ɲoo ko domandiŋ, doolu ka naa fo, ka naa laa i maafaŋ na, doolu ka a fo haa saayiŋ ECOWAS soojaroolu ye bo jaŋ ye sayi. A ko ate maŋ d'accord. A ye ɲiŋ yitandi ko, kacaataa niŋ Standard newspaper ye meŋ soto, ate Fabakary Danso, National Youth Mobilizer meŋ be NCP. A ko de, a ko moolu meŋ ka wo kumoo fo, a ko i maŋ a loŋ ne, bari i si ɲiŋ loŋ ko, ECOWAS soojaroolu la naa jaŋ, i naata Gambia jaŋ, a maŋ ke ko Gambia le doroŋ ne suloo, i naata Gambiyankoo la, Gambia doroŋ ne la kaŋ kaŋ. A ko i naata kaŋ le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ECOWAS le ye i kii naŋ, pour que kayiroo aniŋ tenkuŋ sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ ka a je ko, kuu wo kuu naata a si kayiroo sabatindi baŋ, aniŋ fanaŋ ka a je ko ka a dandi Yaya Jammeh la mansakundaa meŋ be jaŋ nuŋ, fo i ye a bayi, i ye a fintindi bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ko be moolu meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo ko ECOWAS soojaroolu ɲanta bo la jaŋ ne. A ko i ye neŋolu muta. A ko i si ɲiŋ loŋ ko, i ke meŋ fo, i si a loŋ i be meŋ fo la. A ko i bi jaŋ ne, i la naa jaŋ ECOWAS sartoo le ye a dii i la, ECOWAS Treaty, aduŋ Gambia fanaŋ be ECOWAS bankoolu kono le. NPP youth leader, a tententa ka a yitandi fanaŋ ko de, a ye ɲiŋ bambandi ko suuloo bi jee le, ka kayiroo aniŋ tenkuŋ sabatindi, aduŋ a ye ɲiŋ landi, a ye ɲiŋ yitandi ko ECOWAS soldaaroolu meŋ be bankoo kaŋ, i ye fata i ma, i ye bula i la, i ye i la dookuwo ke. A ko i naata jaŋ ne puru ɲiŋ kamma la, niŋ i la waatoo, i ye dookuwo meŋ sasi meŋ na. Niŋ wo banta, a ko i be muru la le. Bari damantaŋ wo dookuwo maŋ baŋ, ECOWAS be tara la Gambia jaŋ ne. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ko moolu, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko i la naa jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, i maŋ naa jaŋ puru ka moo tooɲiŋ, mbaa ka moo mantoora. Wo diina, i naata ka kanta kiiliyaa kono, bankoo la kayiroo, aniŋ bankoo la tara fambuloo, aniŋ moolu ye faŋ fo noo, tana kanee soto, aniŋ demokarasii meŋ bi jaŋ, puru ka wo kanta baabaake, a ko i la siyo jaŋ, i la naa jaŋ, wo le mu ECOWAS siŋ ti. A ye kiloo ke Gambiyankoo bee la, ko i ye i buloo kafu ECOWAS soldaaroolu ma, aniŋ Gambia la armed forces, ka a je ko tenkuŋ aniŋ suumeyaa aniŋ kayiroo, wo ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Mister Danso a tententa ka a yitandi ko NPP, a be tara la looriŋ President Adama Barrow kooma le ɲaasiyo bee ɲaama, aduŋ fanaŋ, bayiri moo le meŋ ye a loŋ ko democracy le keta, democratically kartoo le fayita, i ye a tomboŋ ka a ke President of the Republic of the Gambia. A be kuma la bankoo dipitewolu ye. Mister Danso ye a yaamari fanaŋ ko de, dipitewolu be saakata baake ye dookuwo ke puru ɲiŋ kamma la ko meŋ si bankoo nafaa, aduŋ political waaliyolu, i dammaŋolu teema ye wo landi kara la. A ko m bee si ke kiliŋ ti ŋa dookuwo ke puru bankoo ye taa ɲaato. Aniŋ fanaŋ, aniŋ kayiroo niŋ tenkuŋ kono. A ko bayiri ɲiŋ doroŋ ne si bankoo samba naa ɲaato. A ye a la kumoo jindi meŋ na wo kamma la, ate Mister Danso a ye kiloo ke Gambiyankoo bee la, ko i ye bula i la ɲaatonkoolu nooma, i ye a la ɲaatonkoolu buuɲaa ka i horoma, a ko ɲiŋ doroŋ ne mu, a ko ɲiŋ ne mu kumoo ti, meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta loo la meŋ kaŋ, a fanaŋ ye wo yaamaroo dii. Hani bii, sunkutoo meŋ ye a loŋ sanji 18 sunkutoo meŋ i ka a fo a ye Mama Sali Caam, a faata dimaasi luŋ suutoo la. Biriŋ motoo ye a tampoŋ, ɲiŋ RAV4 jipoo le mu. Biriŋ a tara a be siloo kaŋ nuŋ ka taa faramasiyo to, ka taa booroo saŋ a binkimaa ye. Mennu seedeyaata a kuwo la de, i ko accident keta nuŋ, talaŋ 9 ka taa talaŋ 10 suutoo Amsterdam Junction meŋ fele Bakoteh, tumoo meŋ na Père, kiliŋ i ka a fo a ye Père Sambu, a be sanji 30, wo le ye Mama Sali tampoŋ nuŋ, aniŋ sunkutu doo, meŋ ye a suutee ko i ko a too mu Aji Sira Njaay le ti. A seedoo le ɲiŋ yitandi ko de, itolu moo fuloo i maŋ tara taa kaŋ ɲoo la de. Motoo meŋ ye Mama Sali tampoŋ, a naata tenteŋ ka taa Aji Sira tampoŋ. Aji Sira, a ye a yitandi ko ate mu moo le meŋ be siiriŋ London koona. A ko a naata Bakoteh le ka taa teerimaa doo kumpa bo jee. A teeroolu naata a dandaŋ nuŋ sila daa la, ɲiŋ accident naata ke. Moolu ko de, mennu seedeyaata accident la, i ko a keta biriŋ darayiboo meŋ be wo motoo kono, a maŋ soŋ loo la biriŋ a ye ɲiŋ sunkutindiŋ fuloolu tampoŋ. I ko a loota daameŋ wo le mu a ye kene taa le, meŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa Serekunda Police Station na. I ko a loota wo tumoo le a rosta, a borita, a dunta stationoo kono, ka a faŋ report polisoolu ye. I ye ɲiŋ yitandi fanaŋ, i naata a nooma, i niŋ taxoo, tumoo meŋ na i be futa la a la motoo ma, i ye a tara a niŋ a ɲaamootoo dunta police stationoo kono, ka a faŋ report polisoolu ye. Usman Kamara ye a fo, Mama Sali la baarinkee. A ko ŋa butel, kaba jamaa le tara jee, biya kaba jamaa, ŋa wo le tara a kenseŋolu, mennu ye a loŋ ko, ŋa doo fanaŋ tara jee, liitar 1 buteloo, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ local made wine, wo le mu ka doloo meŋ dadaa kooma, a ko i ye wo doo fanaŋ tara jee, liitar 1, meŋ ye a loŋ ko, i ye a miŋ ne fo teleŋ teemoo, kaboo teemoo maafaŋ na. I ko de, itolu ko i ye a je ko, ɲiŋ Sambu, Père, i ko a be siirariŋ ne, a be siirariŋ ne, i ko a be siirariŋ baake le fanaŋ, itolu, Usman Kamara ye a saata. Hani bii, Mama la, ate a la ɲiŋ baarinkee, A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i ye a check registration o la, motoo la number, i ye a tara ko a registerta too meŋ na, wo le mu Edward Sambu ti. Driver meŋ be a borindi kaŋ Père, a faamaa le mu wo ti. Edward Sambu, ate mu Commissioner of Finance le ti, Gambia Police Force, a ye a yitandi. Père ɲiŋ tembeŋ de, a be polisoolu bulu, tumoo meŋ na Mama Sali, i taata a baadee kunuŋ tilibuloo la Bakoteh. Père faamaa Sambu, i ka a maabee nuŋ wo baadewo to le. Usmane ye ɲiŋ yitandi ko Police Commissioner, wo le, a tarata i fee le nuŋ, aniŋ taa la Mama Sali la dimbaalu, biriŋ wo somondaa. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, a kafuta i ma Serekunda lopitaanoo to, daameŋ furewo ye a samba wo le to biriŋ accident keta. A ye i maakoyi motoo to pour ka furewo naati suwo kono. A ye ɲiŋ kalamuta ko de, a ye dalasi 15,000 dii taa la a la dimbaalu la, pour a la baadee kuuɲaa. But a ko a maŋ wo kamfaa, a maŋ dankeneyaa, fo wo faŋo mu a faŋ suŋ kodoo le ti baŋ, a ye meŋ dii, a ko a maŋ wo dankeneyaa. Usmane ye ɲiŋ yitandi ko tooɲaa, a ko ite ye simfaaɲaa doolu taa le, pour ka kuwo nooma kiitii buŋo la. Bari i la dimbaalu ye ɲiŋ muta ko, a ko i be a niŋ komu, i te tenteŋ na a kuwo fee. Taa la Mama Sali, a mu trainee nurse le ti meŋ be Home for the Elderly, Bakoteh. Seedoolu ye ɲiŋ yitandi ko de, a motoo meŋ ye a tampoŋ, wo tuma a be bori kaŋ ne. A ko a be rush kaŋ ne, aduŋ i ko a ye ko, wo tuma ate faŋo be hawujiriŋ ne, ate biriŋ motoo be a tampoŋ na, a be hawujiriŋ ka taa Accident and Emergency Unit, meŋ be Serekunda lopitaanoo to. I ko biriŋ motoo ye a tampoŋ, i ye a ɲaamootoo samba le lopitaanoo to, i ka moolu ɲaamootoo jaaroolu ke daameŋ. Ko not a single qualified medical doctor was present. I ko i bee ye a futandi tumoo meŋ na, i maŋ doctor wo doctor tara jee meŋ mu doctor timmariŋ ti wo temboo. Ɲiŋ noosoo, a munta i ko noosoo meŋ ye a loŋ ko i ye a tara jee, i ye wo muta ko wo maŋ paree a la dookuwo ke la. Bari a ye miniti 5 taa le faŋ, pour janniŋ a be a la glove duŋ na a buloo la, wo tumoo moo be laariŋ, meŋ ye a loŋ ko a be stretcher kaŋ, a siŋolu katita, a yeloo be bo la a bala, i ko i ye noosoo meŋ tara jee, noosoo maŋ ke moo maakoyi laa ti de. Bari ko a ka munta le, he hate her job, a maŋ lafi a la dookuwo la, a be meŋ na ate wo noosoo. Hani bii, ko kibaaroo ate nurse supervisor meŋ naata miniti koolaa la, wo fanaŋ maŋ soŋ faŋ ka a buloo maa ɲiŋ furewo, ate ɲiŋ meŋ motoo ye a tampoŋ, a maŋ paree faŋ, a maŋ soŋ a buloo maa la a la faŋ, wo ko fo niŋ police officer maabeeta. Wo temboo le, polisoolu naata lopitaanoo to, Mama Sali ye a kankula ko a banta le, seedoo ye ɲiŋ laa jee. A la baadewo to, hani bii, moo keme jamaa, including mennu mu karamunta dindiŋolu ti, aniŋ sunkutundiŋ jamaa, sunkutu jamaa, Mama Sali tembeɲoolu, aniŋ musukeebaalu, wolu le taata ka taa a la baadewo to, biriŋ i be a baadee la. Aduŋ i ye a yitandi ko a keta foo baa le ti, siiɲoo bee, mennu be wo maafaŋ la. I ko Mama Sali de, moo le meŋ sawarta baake, aduŋ moo le meŋ maadiyaata, aduŋ waati wo waati a be moyi la doroŋ, a teerimaa Malima Siise ye a fo, biriŋ a be diyaamu la. Hani bii, i bi taa tumoo meŋ na kibaaroo to, police spokesman, i ko i maŋ wo soto noo pour ka kuma ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko a keta teŋ. Hani bii kibaaroolu naata ka a yitandi ko Attorney General aniŋ Minister of Justice, a ye grant fiat ke le, wo le mu a ye yaamaroo dii, aniŋ kaŋ dii pour que kafoolu, a tonkayaa, wo le mu senior lawyer Antouman A.B. Gaye, pour que wo kiitiyo taamandi, mennu ye a loŋ ko i ye i tuumi ko itolu le ye Solo Sandeng faa, mennu ye a loŋ ko, aduŋ i la kiitiyo, mennu mu moo konontoo ti, mennu be nuŋ Gambia, defunct National Intelligence Agency, meŋ ye a loŋ ko i ye a buruka jee, i ye itolu le tuumi ko itolu le ye Solo Sandeng faa, wo kiitiyo saayiŋ lawyer kafoo meŋ mansakundaa ye a tomboŋ, mennu be a kiitiyo taamandi la, senior lawyer Antouman A.B. Gaye, wo le be ɲaatonkayaa la ɲiŋ kiitiyo kono. A yitandi faŋ ko biriŋ a kiitiyo kili kunuŋ, meŋ ye a loŋ ko prosecutor Antumani Gaye ye a kankula ko a be kene to le, wo mansakundaa ye wo beŋ wo dinkiraa to. Attorney General la yaamaroo kaŋ meŋ kaaɲanta Mee karoo tili 26 fee, aniŋ fanaŋ Sheriff M Tambadou, aniŋ Lamin S Kamara, Rachel Y Mendy, aniŋ Yasin Senghor, aniŋ Kombe Gaye, wolu bee mu looyaalu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le be safeeriŋ pour ka loo ka ɲiŋ kiitiyo taamandi. A kiitiyo, i be meŋ, wo le mu NIA 9, Yankuba Baji, Louis Richard Lis Gomez, Sheikh Omar Jeng, Baboucarr Sallah, Yusupha Jammeh, Haruna Suso, Tamba Mansare, Lamin Dabo, aniŋ Lamin Lang Sanyang, i ye denta, i ye dendi, aduŋ ka futa fanaŋ i ye charge with conspiracy, wo le mu ɲiŋ ti i ye samandi ko i tafawuta pour ka faaroo ke, aniŋ fanaŋ i ye tuumi ko i ye moo faa ke, aniŋ fanaŋ i ye tuumi ko i ye assault ke, wo le mu ko moo tajireyaa, aniŋ fanaŋ fo a saabuta, a baloo ye barama jawu soto, aniŋ i tafawuta ka kuuriyaa ke, meŋ ye a loŋ ko luwaa balanta a la, i tafawuta ka forgery ke, wo le mu ka feŋ nakari, aniŋ fanaŋ ka kayitoolu dadaa, meŋ ye a loŋ ko i maŋ kaŋ soto ka wo kayiti siifaa dadaa. Hani bii, lawyer C.E. Manneh, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Yankuba Baji la lawyer ti, former director of NIA, wo le loota a doo, defense lawyer koteŋolu too ye jee. A ye ɲiŋ yitandi ko de, ate balanta baabaake le, ko lawyer Gaye la timmoo, aniŋ doo koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko i ye i too fo, lawyerlu meŋ too fo, a ko i maŋ timma pour ka loo ɲiŋ kiitiyo la, a ye ɲiŋ yitandi ko a be formal application, wala a be safeeroo ke la, pour joojoo baa meŋ be ɲiŋ kiitiyo kunna, fo a kana naa soŋ wo kuwo la, a ko pour mansa, a ko janniŋ montoo waati 48, a ko a be wo kayitoo dundi la le. Ate ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko lawyer Antumani Gaye, a niŋ a la kafoo moolu, lawyer kafoo, i la daabuloo ɲiŋ kiitiyo to, a ka munta a be kiitiyo lanjuuru la le, jeopardize la, wo le mu a be a tarde, a be tarde maa samba, a be naafoo ke la jee le, a be kuu ke la jee, meŋ maŋ tiliŋ, aniŋ meŋ maŋ tembe, biriŋ a la tooɲaayaa la, aduŋ i te i la tooɲaa soto la, aduŋ a kiitiyo te tiliŋ na, niŋ a ye a tara wolu daabulata kiitiyo to. A ko duŋ fanaŋ, a be a tina la fanaŋ, constitution o ye meŋ fo, ɲiŋ kuu mu a be wo lanjuuru la le. Bari lawyer Gaye, a ko a be batu la, pour que ye wo, niŋ wo lawyer ye wo safeeroo ke foloo, meŋ mu Yankuba Baji la lawyer ti, janniŋ pour a si wo safee, pour ɲiŋ kamma la ko a be a bula la, fo a ye a la safeeroo ke, a ye a dundi fo a pareeta. Wo koolaa, ate ɲanta meŋ fo la, a ɲanta maa la ɲaamiŋ, a ko ate fanaŋ be wo saata la le. A fanaŋ ye ɲiŋ safee, a ye ɲiŋ daani, ko ye a kiitiyo, ye a kuwo deŋ, pour wo kuwo kamma la doroŋ. Hani bii, presiding judge, a ye yaamaroo ke ɲiŋ paatiyolu bee la, ko i bee si i la kayitoolu dadaa, i ye paree, a daa kiitiyo deŋ ne saayiŋ fo June karoo tili 5, wo luŋ ne mu NIA 9, i la kiitiyo be ke la koteke. Hani bii baadiŋolu, breaking news, wo le mu kibaari kutakutoo le futata Star FM saayiŋ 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 si meŋ sindaal la. Public Service Commission visits the President. Wo le mu mansakundaa la dookuu bundaa baa meŋ ka moolu taa dookuwo la. Dookuulaa bee be commission meŋ koto mansakundaa la karoo la. Wo alifaalu le futata President Barrow ma. His Excellency President Adama Barrow, a sonta a daa ko de, a ye ɲiŋ yitandi ko, moolu ye keloo ke meŋ na, wo le mu ka falindiroo mansakundaa faliŋ, meŋ si a tinna ka demokarasi balundi, ka tooɲaa sabatindi moolu dammaŋolu teema, aniŋ ka a je ko, kuu wo kuu be ke la a ye lankenema, a ye kontiboo noo, surtout bankoo la civil service, mansakundaa dookuu bundaa la. A ye ɲiŋ kumakaŋ fo beŋo to, a niŋ Public Service Commission ye beŋ meŋ soto Fajara, a la Fajara office. President Barrow, a ye a la jikilatewo yitandi baake. A ko moolu la jiyo dooyaa baabaata le, mansakundaa dookuulaalu la jiyo, a ɲaa jututa a la baake le, a ko a dooyaata baake. A ko niŋ i ye a niŋ kompinoolu la jiyo jiibee, aniŋ fansuŋ dookuu bundaalu. A ye ɲiŋ laa jee, wo ɲaa wo ɲaa, i ye koleyaa kuu jamaa soto, biriŋ i be mansakundaa taa la. A ko a la bari mansakundaa bii, a la suuloo niŋ hataajoo mu meŋ ti, wo le mu ka siloo tembendi, meŋ ye a loŋ ko ka tembendiri ke taamandiri ɲaa la, aniŋ fanaŋ ka depansoolu talaa bankoo kaŋ. President Barrow, a ye a yitandi ko daŋ, a ye a tara fanaŋ ko, former mansakundaa meŋ bi jaŋ, i ye kodi jamaa baa le taa private bank ɲolu to, puru ka moolu la salaryolu joo, ka moolu la karafaa joolu ke. A ko wo jamaa, wo kodi jamaa, wo taata fansuŋ jufoolu le kono. A maŋ taa wo ɲaa, aduŋ a maŋ taa mansakundaa la kara la faŋ, i ye kodoolu meŋ taa ɲiŋ fansuŋ banki bundaalu to. President Barrow, a kumata fanaŋ, a ye ɲiŋ yitandi ko de, mennu ye a loŋ ko wo le mu PSC ti. A ko wolu fanaŋ i la daabuloo, ka a je ko, i ye a kata, ka a je ko independent civil service, wo le mansakundaa dookuulaalu ye tara i faŋ bulu. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ, niŋ wo nte, aniŋ fanaŋ, aniŋ lonnaalu fanaŋ, wolu ye tara jee. A ko niŋ wo nte, niŋ wo maŋ ke lonnaalu mennu ye a loŋ ko i ka a fo technocrats, mennu ye londoo soto i la métier la karoo la, aniŋ i la dookuu bundaa la karoo la. A ko niŋ wolu maŋ tara jee, politicienolu te kaɲee noo la i la dookuwo to. Mister Bright, a ye ɲiŋ yitandi ko i la naa ka futa President Barrow ma, wo le mu ka commission la dookuwolu bulu yitandi, aniŋ ka a kontoŋ a la kaɲewo la, aniŋ fanaŋ ka duwaa President ye, Ala si a deemaa kata kuwo kata kuwo a be a ke kaŋ bankoo dookuwo to, fo Ala si a sooneyandi a ye. PSC la chairmanoo, a fanaŋ ko i kacaata kuu jamaa la, wo le mu la moolu la tomboŋ ke kaŋ makaamoo to, aniŋ moolu la promotionolu, wo le mu i la makaamoolu ɲanta lafaa la ɲaameŋ, aniŋ i la karandiroolu, aniŋ kuluuroo meŋ ɲanta laa la civil servantolu kunna, niŋ i foota siloo ko. Permanent Secretary, Personnel Management Office, PMO, Mister Pateh Jah, a ye a yitandi ko de, development agenda, wo le mu bankoo la yiriwaa kuwo meŋ be natariŋ ɲiŋ mansakundaa kutoo ye meŋ landi. Wolu kono, wo le mu institutional reforms, wo le mu kundaalu ka faliŋ. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, wo falindiroo faŋ i suulata wo la baake, bankoo bee, a ko wo le ye a tinna i ye staff audit ke, wo le mu ka kontoo bo, i ye dookuulaa wo dookuulaa ka a loŋ a kontoo meŋ be bankoo kaŋ. Wo fanaŋ, a ko kuwo be taama kaŋ ne, puru wo le niŋ falindiroolu bi taa kaŋ na ɲoo la. Mister Jah, a ye ɲiŋ yitandi ko staff audit meŋ ye a ke, wo le mu ka dookuulaalu kontoo jiibee meŋ be bankoo kaŋ, a ko wo keta le. A ko saayiŋ, i be a bee analyse kaŋ, wo le mu ka a bee kusonsoŋ, i ye jeeroolu meŋ je a kuwo kono, fo meŋ si a tinna, alifaalu meŋ na dookuwo maati, i si a taamandi meŋ ɲanta dookuwo kono. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ i la jeeroo foloo la, i kisikisiroolu foloo meŋ ke. A ko, i kuwo doolu bi jee, i taata a tara ko wo dookuulaalu maŋ tara jee fereŋ, itolu le bi jee ka i joo kodoo la, i ka a meŋ ghost workers. Mennu ye a loŋ ko i la joo be bori kaŋ, a ko wo duŋ wo mu kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo koo de. Hani bii, ate Mister Jah, a ko sistemoo meŋ ye a dadaa, wo ye meŋ kaniŋ, wo le mu ka a dadaa ka a bambandi kuŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i la korisiloo meŋ bee a ye meŋ dii i la, wo le mu dookuulaa doolu, wolu maŋ, i maŋ dookuu bunda, dookuulaa doolu, i maŋ londoo soto, ka i la dookuwo ke i be palaasoolu meŋ to. Aduŋ i te danku noo la tiliroo la puru ka a je ko, ka dookuu dulaa beteyandi aniŋ ka a ɲiiɲandi. Permanent Secretary, a ye a la kumoo kumfaa meŋ na, a ko i te ke noo la moo ti, meŋ si dookuwo futandi a ɲaama, naata i maŋ a loŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta taa la palaasoo to, palaasoo meŋ ye a loŋ ko i la londoo le timmata, a si a dookuwo ke, a si a tara fanaŋ, i ye a fahamoo niŋ a londoo ye soto, i si dookuwo meŋ ke noo. A ko niŋ ite maŋ ke moo ti meŋ ye wo londoo soto, i te moolu ke noo la palaasoo to, palaasoo meŋ a ɲanta, mennu ɲanta wo palaasoo faa la, ka a dookuwo ke noo a ɲaama. Ate la karoo la, a ye a yitandi ko tooɲaa, caalendiroolu be keeriŋ ne. A ko bari i ye kuu jamaa tara keeriŋ, meŋ ye a loŋ ko, amma i ye kuu jamaa le waaɲaari, i la ɲiŋ kisikisiroo kono, i ye meŋ ke staff audit la bankoo kaŋ. A ko a jikita fanaŋ ko, i la beŋo meŋ ye a loŋ ko, i la coordination, i la kafoo ye a ke, puru ka Public Service Commission ka i la dookuwo ke noo aniŋ sartoolu meŋ ye a landi i ye, a ko a jikita ko, wo beŋo be ke la le. Trade Minister Dr. Isatou Touray, a be kuma kaŋ price of flour reduction, wo le mu i ye fariɲoo daameŋ talaa. Minister of Trade, meŋ ye a loŋ ko ate le marata, minister meŋ marata safaaroo niŋ jilaa la, Dr. Isatou Touray, a ye a yitandi ko Gambia Milling Company, mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ fariɲoo dookuu, i be i la katakuwolu bee ke kaŋ, ka yiriwaa naati bankoo kaŋ, aniŋ ka dookuwo bundaa hitandi, yele bankoo diŋolu ye, aniŋ fanaŋ ka sotoo lafaa, surtout foreign exchange. Trade Minister ye ɲiŋ kumakaŋ fo, temboo meŋ na a ye kacaa soto aniŋ kibaari taalaalu biriŋ a taata, a ye bunda, aniŋ alifaa meŋ ye a loŋ ko closed door meeting, wo le mu i ye bundaa taŋ kacaa te moo fuloo, aniŋ His Excellency President Adama Barrow, State House Teneŋ luŋ. A ye a yitandi ko mansakundaa la loodulaa mu meŋ ti, wo le mu ka industrial, wo le mu dookuu bundaalu meŋ be bankoo kaŋ jaŋ ka i tankandi, ɲiŋ kamma la ko i si naafuloo dookundi bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, i ye records aniŋ kayitoolu ye meŋ yitandi, kontoolu ye meŋ yitandi, a ɲaa ye meŋ je. A ko faamuroo meŋ ye a loŋ ko i ye a siiɲaa Gambia Milling Company aniŋ Gambia mansakundaa teema. A ko wo ye ɲiŋ guarantee le ko i wolu ɲanta ɲiŋ dookuwo ke la le, i doroŋ fo janniŋ 2018. Wo ɲaa wo ɲaa ko mansakundaa kutoo, i naata press release fintindi, kumakaŋ fintindi, ka a yitandi ko, ka fariɲoo import, wo le mu ka fariɲoo kili bankoo kaŋ, saayiŋ i ye a daa yele moo bee ye ne, aduŋ a ko wo ye a tinna, a fiiroo, aniŋ kompinoolu meŋ be banta la, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara jaŋ, a ye wo bee le maa fanaŋ. Minister Touray, a ye ɲiŋ bambandi ko de, fariɲoo daa, a daa jiita le. A ko, biriŋ tumoo meŋ na fo ka taa fo i ka a jani daameŋ, wolu fanaŋ ɲanta, i fanaŋ ɲanta mbuuroo daa jindi la le. Bari niŋ fariɲoo daa jiita, mbuuroo fanaŋ daa ɲanta jii la le. Aduŋ a ɲanta, wo ye daa talaa, wo ɲanta ke lankenema la, bari a ɲanta, a ko bari wo keta ɲaa wo ɲaa, hani bii fariɲoo daa jiita, bari a maŋ finti moolu ye mbuuroo daa to. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko ɲiŋ kuwo de, a ye be a jiibee kunna le. Aduŋ fanaŋ i niŋ bakers ɲolu, mbuuru janilaalu be ɲoo je la a kuwo la le, ɲiŋ kamma la ko fo i si meŋ bayiri fariɲoo daa jiita, itolu fanaŋ ɲanta meŋ ke la, i ye i la loodulaa ke. Minister Touray, a naata jayiroo ke baake, i be ɲiŋ siloolu meŋ taamandi kaŋ, ka fuwaareyaa talaa. Wo ɲaama, a ko policy commitment, wo le mu taaraŋ siloo meŋ mansakundaa ye a taa, i ye ɲiŋ kari wooroo meŋ ye a dadaa, wo le mu ɲiŋ ti, musoolu la vegetable producers, mennu ka naaku dookuwo ke, puru ɲiŋ kamma la ko, i si i la jaboolu waafi aniŋ pataatoolu, a ko i ye wo siloo landi le. A ko siloo ye ɲiŋ landi fanaŋ, i ye i tankandi fanaŋ, puru ɲiŋ kamma la ko, i fanaŋ a si ke noo, wo fanaŋ be lafaa le ke la, ka fentaŋyaa talaa bankoo kaŋ. Ralph L. Moss, Senior Vice President, meŋ be Simbad Corporation, a fanaŋ kumata baake i la parewo, i niŋ mansakundaa kutoo ye dookuwo ke. A ye ɲiŋ yitandi ko, i ye keeɲaa meŋ dadaa i ye, puru bantalankoolu si naa i la naafuloo dookundi jaŋ. A ko wo be ke la kuu kende baa le ti, meŋ be a tinna la a be moolu faŋ la baluuɲaa keekundi la. A la kumoo baŋ daameŋ, wo le mu a ko i kacaata kuu jamaa la, i niŋ His Excellency President Adama Barrow, yiriwaa kuu bundaa jamaa la bankoo kaŋ, aduŋ a ko i be pareeriŋ, i niŋ mansakundaa ye dete ɲoo la, puru ka yiriwaa naati bankoo ye. Meŋ ye a kuwo dii wo le mu Amie Bojang Sissoho, Director of Press and Public Relations, Office of the President, State House. Ŋa a miira saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, ŋa taa kibaari labaŋo to, meŋ ye a loŋ ko a bi jaŋ, wo le mu President la advisor, President Adama Barrow la special advisor, meŋ ka a yaamari diinoo aniŋ aadoo la, wo le mu Dembo By Force Bojang ti. A ye ɲiŋ yitandi diina ɲaatonkoolu la arijuma luŋ, ko Gambia la ɲiŋ mansakundaa kutoo, a maŋ taa interfere la bankoo la diinoo kuwolu to, wo le mu a maŋ taa daa bula la bankoo la diinoo kuwolu to. Aduŋ a te ke la, aduŋ a te kuu wo kuu fanaŋ ke la, meŋ ye a loŋ ko, wo la loodulaa mu meŋ ti, puru ka a yelemandi, puru ka i londi sila doo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la dookuwo ti, a ko i te wo ke la. A ko ka bo saayiŋ na, diinoo kuuɲaa bee, moolu marsa kuuɲaa la, i ye a londoo soto, wolu le be a ke la, aduŋ mansakundaa maŋ taa daa bula la jee de. A be kuma la alifaalu ye, Gambia Supreme Islamic Council State House juma luŋ, Dembo Bojang, a ye ɲiŋ yitandi ko, diinoo ɲaatonkoolu, i si diyaamu moolu ye, a ko, bayda a yitandi ko, bii m be Gambia kutoo le to, aduŋ woto kamala ɲanta kambeŋ na le, a ye killoo ke la. Islamic Council alifaalu melu taata State House, minister meŋ marata musoolu la kuuɲaa la, ate le be Vice President office o jiibee kaŋ, Fatoumata Jallow Tambajang, wo le ye je nuŋ, tumoo meŋ ne Alkuraanoo wuli kiliŋ dii President, meŋ ye a loŋ, President Barrow le ye wo dii i la, i taata wo le taa nuŋ. Hani bii kibaaroo labaŋ to, a yitandi fanaŋ ko de, Al-Shabaab bandiyolu, wolu le ye moo kurula buŋ ye a faa, ye a tuumi ko a ye jeenoo le ke. Somali militaŋolu ye ate kendiŋo, ye dinkoo le siŋ, ye a bulandi dinkoo kono fo a sisidaa muruŋ to. Wo tumoo le i naata beroolu taa ye a kurula buŋ, fo ye a faa, i ko itolu ye a kiitindi i la sariyaŋolu la, itolu ɲiŋ Al-Shabaab. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ mu keeɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko Al-Shabaab maŋ ke foloo ti, niŋ ali hakiloo be a kaŋ 2014, i ye kambalindiŋ doo faa meŋ maŋ hani sanji 13 baluu, i ye a kurula buŋ, i ye a faa, tumoo meŋ ne i ko ate boyita musoo le kaŋ. 2008, i ye sunkutoo doo faa nuŋ meŋ ye a loŋ ko sanji 18 sunkutoo, i ye a fanaŋ faa, faaɲaa jawu, tumoo meŋ ne i ko a fanaŋ ko i ye a muta jeenoolu la. Aniŋ wo, ate wo bee keta ɲiŋ Somali bandiyolu mennu ka i faŋ kili Al-Shabaab la. Baadiŋolu, m be loo la le jaŋ ne ŋa taa kankulaarolu to mennu be m bulu jaŋ. Hani bii, main sponsors wo lemu Kombo Real Estate aniŋ Mane Shipping and Logistics and Smart GSM Technology. Smart GSM Technology ye daatalaa baake ɲiŋ sunkaroo fiiroo la. Wo kamma la Smart GSM ye a futa futa teema, mobileolu siifaa bee, Samsung, Sony, LG aniŋ HTC. Soft toucholu be jee, mobile ambulanceolu, ay telefonoolu bi jee, batteryolu meŋ ka taa fo tili 10, mobile TV niŋ tabletolu, Samsung S2, S3, S4, S5, S6, Samsung J1, J2, J3, Tecno simple phoneolu bi jee, smartphoneolu, Seiko smartphoneolu bi jee, HD receiverlu, full set satellite dish, solar torchlightolu bi jee, Samsung niŋ Sony DVD playerlu bi jee, memory cardolu 2 gig ka taa 32 gig, flash drive 2 gig ka taa 32 gig, Tecno tabletolu bi jee niŋ Itel tabletolu. Aniŋ stand fanalu fanaŋ bi jee. I ka a dadaa niŋ a tiɲaata, i ka a yele niŋ a be sorondiŋ. Smartphone siifaa bee. I ye daatalaa baake faŋ kerekeroo ke. Daatalaa baake puru ɲiŋ sunkaroo kamma la. I ye wo daata biriŋ teneŋ luŋ Mee karoo tili 29. Smartphone wo smartphone baa, tablet wo tablet, niŋ i ye a sii i la head office to, Smart GSM la office baa to, meŋ fele Tabokoto Nice Building. I be raffle ticketoo soto la. Aduŋ a si ke noo wo raffle ticketoo, ali si harijee noo raffleoo kaŋ noo, i si kaɲee noo first prize, dalasi 10,000, second prize, dalasi 5,000, third prize, maani bootoo, aniŋ liitari 20 tulu bidoŋ, aniŋ fourth prize, wo lemu naaninjaŋ ti, i si sukuru bootoo kaɲee noo, luulunjaŋ, i si kaɲee noo maani bootoo la. Final draw, wo lemu ɲoo siyaa labaŋ, final draw be ke la Smart GSM la office baa to, meŋ fele Tabokoto, Nice Building, June karoo tili 23, meŋ ye a loŋ ko live, Star FM radio be a naati la le 96.6, aniŋ a be ke kaŋ waati meŋ ali be a moyi la, a be laariŋ ɲaameŋ wo raffle draw. Hani bii, i ye mobile motoo soto meŋ be Westfield Jacaranda, Brikama coojoo ɲaateŋ Westfield coojoo daa la jee. Ali taa Smart GSM la office baa to, meŋ fele Tabokoto, Nice Building duuma jee, i la branch fele Serekunda, Ebo Town Garage o, niŋ i tambita a la doroŋ, 904 3420, 74 66 360, 660 9034. Smart GSM, itolu lemu ɲaatonkoolu ti mobile waafoo to, aduŋ excellent service, i ka wo le dii i la kiliyaanoolu la. Hani bii, fo i be dulaa bitoo le jiibee kamma puru i la dimbaayaa. Dulaa meŋ ye a loŋ ko a daa fanaŋ sooneyaata. Kuraŋ pooloolu bi jee, aduŋ jii payipoolu be laariŋ. A dulaa fele Brufut. A maŋ jamfa faŋ New Stadium o la, aniŋ high school o la. 20 by 20 meters. Niŋ meŋ lafita a koridaa la, Omar Jaaju kili doroŋ, 230 8468, 230 8468. Hani bii, i ka a fo meŋ ye Yaama Saane Talinding, Madina, wo le ka a la walisu ndiŋo filita a ma, sibiti luŋ, meŋ ye a loŋ ko a bulata a la nuŋ motoo la, a ye motoo taa nuŋ tipper garage, a minaa kaŋ nuŋ turntable, ko wolisoo be wolisoo landi motoo kono le. A ko de, a ko a la feeto fatoolu le be a kono. Yaama Sanneh be daanoo ke la a driver la, surtout van driverolu, niŋ meŋ ye a je Dukare ɲiŋ wolisoo, ye a kili 222 5799 6697218, mbaa ye a naati Star FM radio to jaŋ. Hani bii, ka a fo meŋ ye fanaŋ ko, Jaatakundaa dimbaalu mennu be Churchill's Town, wolu le ko ɲiŋ keta niŋ kuyaa ti, baamaa doolu binki, doolu musumaa, i ka a fo doolu binkimaa, doolu baara musoo, i ka a fo meŋ Aisatu Jaaju, i ko wo le banta suutoo la kunuŋ, ko i naata baadi, i ko i be a baadee la, i ko a saasaata nuŋ, bari a saasaata nuŋ, a diŋolu ye a le nuŋ, bituŋ ye a naati nuŋ, biriŋ a naata nuŋ suu jaŋ lookuŋ 2 koomanto, Ala naata miŋ joodoyaa kunuŋ suutoo. I ko i be a kibaaroo sindi la Jaatakundankoolu ma, Taaliboo Jaata la dimbaalu, aniŋ Sololo Mandinka CRR, Imam Alkali, meŋ be dulaa kiliŋo to. Ka taa Jalamaŋ Jaata niŋ a la dimbaalu Fuladu Kerewan, Madi Konjira niŋ a la dimbaalu dulaa kiliŋo to, Imam Alkali, Firijee Sisawo niŋ a la dimbaalu Samba Tako, Bala Jaata niŋ a la dimbaalu Serekunda, Alhaji Suleiman niŋ a la dimbaalu Fuladu Sukuta, aniŋ Wusi Konjira niŋ a la dimbaalu Jarime Kuta, aniŋ Ɲamina Konjira, Ɲani Kaya, aniŋ Mamandin Dramé, aniŋ dimbaalu Wasu, aniŋ baadiŋolu bee mennu be Kombo jaŋ, aniŋ baadiŋolu mennu be Spain, Germany, Switzerland, Italy, ka taa Denmark, meŋ banta, wo le mu Aisatu Jaaji ti, i ko Firijee Jaata la musoo le mu Churchill's Town, ko baadoo keta bii le, talaŋ 2, ko i be kibaaroo sindi la baadiŋ toomaa bee, Dawuda Adama Jaata, wo le ye leetaroo naati jaŋ. Hani bii ka a fo meŋ fanaŋ ko Mamalaŋ Jaata, Tala Kema niŋ Abdulayi Jaata, Amerika, Mambakari Jamme, Lamin Kuyini Jamme, Sidi Jaata, Nuha Jamme, Alkalo Sita nuŋ, Rama Jamme, mennu be Sita Nunku, aniŋ Kaɲubo Dabo, Bakalari, aniŋ Bakalari Madina, aniŋ Penku Fofana Biraŋ. Wolu le ko ɲiŋ keta niŋ kuyaa ti, musumaa baara musoo Kadi Menata Jamme, wo le banta teneŋ luŋ ɲiŋ, Mee karoo tili 29. Kibaaroo be sii la Mambakar Dado Jamme la dimbaalu ma, en Grand Madina, Dakaru, Senegal, aniŋ Sadibu Mane niŋ a la dimbaalu mennu be, aniŋ Tala Seneke Jamme la dimbaalu, Omar Jamme la dimbaalu Kotu, Alhaji Yusufa Dabo niŋ a la dimbaalu Kombo Basori aniŋ Birikama, Alhaji Mamadu Dabo, Saɲaŋ Dabo Kunda aniŋ Block, Ismaila Dabo Kombo Sotokoy, Kante kundankoolu mennu be Sifo, Jaata kundankoolu mennu be Busumbala, Sefo niŋ Alkalo, Upper aniŋ Lower Niumi, aniŋ Kombo Saɲaŋ, baadiŋolu mennu bee bi jee, be a sindi la i ma. This is Trending News Channel. Birikama, baadiŋ toomaa bee, Dawuda Alijamdu Tuba Koloŋ, Niumi Lamin ka taa Wala, aniŋ baadiŋ niŋ kanunteelu bee, Dawuda Gambe niŋ Bantala, ko baadoo, a be ke la talaatoo le, Mee karoo tili 13, Niumi Sita Nunku, a keta wo le to bii somondaa, bii wo le hala. Meŋ banta, wo le mu Kadi Menata Jamme ti, a banta nuŋ kunuŋ ne, bari bii le baadoo ke jee. Ko Pandiri wo le ye a ke naŋ. Hani bii, i ka a fo meŋ fanaŋ ko Fatoumata Jallo, aniŋ Aja Fatou Sedi, mennu bota Latrikunda Sabi. Ko i maŋ i je, i bota suwo kono biriŋ kunuŋ teneŋ, karoo tili 13. Aja Fatou de ko a be sanji 6, ko ate i ka a ka diyaamu noo le. Ɲiŋ bee i maŋ i je nuŋ, ko i maŋ i je biriŋ Jaara Siise le ye i kii nuŋ Latrikunda marisoo to. Ko Dukare moo wo moo ye ɲiŋ je, i ye Jaara Siise kili 771 5129, mbaa 7565 436. I si kili ɲiŋ niimaroo la. Hani bii, Jaariyatu Saane meŋ be Talinding, ko a la traveling bagoo le filita a ma, couleur fula le be a la, wo le mu a mutaraŋ be findiŋ ne, mutaraŋ mu findiŋ. This is Trending News Channel. Jaaliyatu ko ɲiŋ baagoo finta a ma Brikama niŋ Westfield le teema. Baagoo kono de, a ko a la feto fatoolu le bi jee, aniŋ kodoo doo, a ko aniŋ tabirila muroo doolu. Dukare moo wo moo ye ɲiŋ je, i ye Jaaliyatu kili 649 5505, mbaa 97 55505, i si a kili wo la. Ɲiŋ ne mu kankulaaroolu ti, aniŋ kibaaroolu ɲiŋ meŋ soto ali ye ka bo naŋ Star FM radio to. Baylo Bari le muta masiŋo to kunke, Alhaji Sadio Baro Bal niŋ Bara, ali maŋ kende maa bere saama la, ate waati kiliŋ la.